Molweni, igama lami uSolisi mfana wakasanga. Ngibhalela le nkqubo eKhumbula Ekhaya ukuba indincede ndikhangele umalume wami owandishiya semncinci. Wandishiya ngo-1998. In fact, ngo-1992 i-apartheid. Sasibaleka nomalume, silekwa ngamabhulu. Sasuka e-Eastern Cape sazapha apha e-Western Cape apha eKapa ngeenyawo. Siwaduma kuthiwa uhlala yazi eMaputo. Uba wabaleka yena wayemaputo. Iyandikhathaza lena, ndicela uncedo bantu baKhumbula Ekhaya. Yo Mjita. Oko wami kamazali. Mjita ugranda kayi-5. Wenza isitori sakhe ku-TikTok wafaka abantu abayi-5 egrandini. Ukugranda igrandi abantu abayi-5 namali igrandi times 5 akuyasenza. Kodwa mfakile lo mfana qala kule video yakho. Ewe ndimfakile. Ulumkele kangabukini efoni yakho ndiyamazi ukuthi uzawuqhwanyaza bese mke nayo ifoni yakho. Soze. Qinisekile? Qiniseke gqithi. Umgade-ke nomqinisekile ndiyamazi naye. Ebudalali ndiyamkhumbula umalume wami. Ingxaki wahamba ne-20 cents yam engayidura ngaloo maxesha. 20 cents ngaloo maxesha yayi-1 million. Awukwazi uthenga igrosari, uthenge ne-BM. Ndiyayifuna i-20 cents yam. Yena noma ngahlala eMaputo kodwa ndifuna i-20 cents yam. And ngoku inzala ngo-5 million. 20 cents yango-1992. Oh my God! 1992. Ndicela mani, kuba Khumbula Ekhaya incede ndimfumane. Kuthiwa eMaputo wahamba noLazarus, andibazi abantu. Kodwa ndiyayifuna i-20 cents yam. In fact, khangelani i-20 cents yam kumalume. Andifuni malume. Xa nina nifumane i-20 cents yam kuye, ngathi nansi afuthi nemoto yaKhumbula Ekhaya. Mjita akafuni bazali, akafuni malume, ufuna nje imali qha. Yo lami uyayithanda imali, ubona nje peya akekho nini, ufuna le yami kanabazali. Uthi hayi akafuni itshintshile, akafuni enye, ufuna the same. Nami engagqoki ithini as long ngiyini ya. Hello Mjita, ukakhalela i-20 cents une-5 rand. Eyi abantu bayazenzela. Hey abofonini, yo njambuze kule nkqubo ufuna i-20 cents qha yango-1992. Ndiyayifuna i-20 cents yam. 20 cents qha? 20 cents yam, and ndiyayazi le 20 cents ebag yayiyiteyila. Ngo-1984. If i-20 cents yam ndifuna i-20 cents ebhale 1984 ebag. Ndiyayifuna. Ndithwele ngayo laa ndithwele ngayo. Xa benofumana enye efana leyo azayithini? Ndifuneka 1984 ngata yam. Enjeya ngaleya. Hayi ndiyayifuna. Ndiyacela inkqubo kaKhumbula Ekhaya. Ndiyayifuna i-20 cents yam kuwe malume. Ndiyayifuna. Igama lakhe ngumlungisi. Ifani wakwaGumede. Wandishiya ngo-1992 sibaleka sisiza apha eKapa ngeenyawo. Wena ke ngoku ngenoni kwakho uthi masingakhangeli malume masikhangele i-20 cents. Ewe i-20 cents ndifuna i-20 cents. Andinaxesha lakhe lokutheni. It's been more than 30 years ngasamboni. And all I want la 20 cents ibhale 1984. Uzoyibona nawe dam ibhale 1984. Igqolile nje. Athi zinintsi nje zika-1924. Le ndayiphawula ndayibhala sanga leya. Yanini kwakumakhulu kamakhulu kwakumakhulu wam leya. Khokho in fact. Umakhulu kakhokho. Yayizabalaza la 20 cents leya. Ndayinikwa ngumakhulu eleweza emngcwabeni katata wakhe. Yo ndiyayifunda, ndiyayicela i-20 cents, ndiyayicela le nkqubo, ndiyayicela. Yo guys, like video nibukele more videos, otherwise 20 cents sayifuna yona isikhangele 20 cents. Hey ayole, hey 5 million.